Wéi denks de iwwer dee grandiose Sieg do an der zweeter Ronn vun der Coupe? En Nationaldivisionär erausgeheit, dat packt een net all Dag. An hues de Wonschlous fir déi nächst Ronn? Also éischtens emol, ech mengen, et weist d'Moral vun eiser Ekipp. Mir hu geduet, de Widderhuelungsmatch géif wierklech vill méi sauer ginn. Si hu gedréint, ok. Awer bon, datt mer haut esou e gläichwäertege Géigner wären an net onverdingt den nächsten Tour erreecht hunn. Dat erfëllt ee wierklech mat Freed. Virun allem e Gléckwonsch un d'Ekipp, awer och un de Staff. Top, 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 top. De wichtegste Match erwaart eis allerdéngs de Sonnden, do waarde mer och drop. Fir den nächste Lous da géif ech mer Progrès wënschen. An e Sonnde géint Maacher, Zweete géint Éischten. Mengs de do ass et méiglech d'Tabelleféierung ze iwwerhuelen? Also mir kucken a klenge Schrëtt. Ganz éierlech, dee wichtege Match ass fir eis wierklech de Sonnden. Dat ass honnertprozenteg de Fall. Awer ech denken, déi kommen och mat deem selwechten, mat där selwechter Astellung heihinner. Jo, also de Fussball gëtt ëmmer um Terrain gespillt. Grouss Diskussioune bréngen näischt, awer déi 3 Punkte giffe richteg, richteg, richteg gutt doen.